Baksa English bujiya rok khe ba course wngo ta. Je porikha rimani kaham wngkha. Baksa ta bo hakya hwnkhe bo baksa bo kwlai bo tongo. Tei je mamani sika ta. Bisi tough da wngkha syllabus ba je jaga rimani aroni da common phaikha ta. Aroni to syllabus ni baksa bo kwlaio, baksa kwlaiya tai bo. Hwnkhe nini khe bwswk exam tira hamkha bahai? Ani exam khe haino choli drop wngkha ta. Choli drop? Mane motamuti wngkha ta. Pass da khaino? Amo ta ani sasinai borok bo hai kwbangma amo lejar kok phuru sana sinai ta, jani wngno. Nini kami khe boro? Ani para khe Bolkathal. Nini mung khe? Ani mung khe Santirani Debbarma. Bo jaga exam ri phainai tini? Borduwali High Secondary School ani center kwlaio tini. Paikha na? Exam paikha. Bo ma hai norokni language, question paper bo ma hai bai phai? Bo language bai? Language hwnkhe Roman script bai. Kono option rok tong? Option i. Tamo? Option. Oko language English bai simi de na Bengali tongo na question ni, question ni type? English bai simi ta. English bai simi. Tei kono type kwrwi na? Tei kono type kwrwi. English bai kam kha to buji kha, ri je man kha. I je buji ma to buji kha, je buji ma rong bai ri kha ta. Nwng kha Bangla medium ni da English medium? Ang to Bengali medium bai tong ni. Tiro buji kam kha to ri man. Baksa buji o, hwnkhe baksa phuru hwnkhe to bujiya wngkha ta. Hwnkhe norokni bagwi subida hwnkhe Bangla bai ri, Bangla bai bo English bai bo option narwkha hwnkhe tei bo best don tamo bahai mone khai. Ang to chajakma khe to ang English no, English bai no bisi bak chajakgo, tak to English nangkukmani hwnkhe ba. Hwnkhe Bengali bai to je Bengali baksa English bujiya rok hwnkhe ba course wngo ta, kisa mane kwlai wngnai ma tongo ta. Hwnkhe English bai no chesta khe hwnwi uansukgo ang. Job tiro mano bahai? Amo tamni sasinai jabo exam ni result no naising tongnai, naisinai ja. GDO ba deputy principal je job rimani bahai wngkha ba exam rimani bahai wngkha? Question rok bo ma hai? Ang je ani mote khe. Be soton se. Tinini je exam to motamuti kaham ni hwnma kha. Haiphano ang kha khaio obo hai question rok mane preparation khai phano common kwlai rimiya amo hai kha. Kintu ang motamuti ani mote je ang je porikha rimani kaham wngkha. Question tough wngkha? Question bolte ang mone khaio je master nangwi je porinai rok phano obo hai koyekti question tongo je word se khwnaya kho bo hai rok tongo. Bwswkni exam wngno ni? 100, 100 mark. 100 ni? 100. Question bo bai sapojak, bo language bai? Question to all jotono English, English script bai. Tei kuno option kwrwi? Kuno option kwrwi. Joto English bai simi? Joto. O syllabus ni bising da kwlai khna? Syllabus to bo age syllabus bo rijakya. Hwnkhe ang to coaching rok bo khaiya. Abo syllabus to kebo no kunu rimani khnaya. Abo jar jar mote no mane ADC ni je exam je body tongnai rok borok bai khe uansuk question khe kabo ang sai manliya. Haphano suggestion to rijakya. Bo jaga ni exam riphai nang? Ang wngkha Bagmani. Bagmani. Hwnkhe bo center o phai tong? Center wngkha AD Nagar Bordowali School. Bordowali. Hwnkhe nini exam kaham wngkha? Exam hamkha hinwi ma kha.